Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, Pemerintah Kota Banjarmasin di tahun 2023 akan fokus menyelesaikan 20 program prioritas nang merupakan janji politik Wali Kota Banjarmasin wan Wakil Wali Kota Banjarmasin, sehingga belanja APBD 2023 nang sebesar 2,2 triliun rupiah tersebut untuk menuntaskan 20 program prioritas. Walaupun dari 20 program prioritas sudah terealisasikan. Pemerintah Kota Banjarmasin di tahun 2023 akan fokus menyelesaikan 20 program prioritas nang merupakan janji politik Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wan Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur, sehingga belanja APBD 2023 nang sebesar 2,2 triliun rupiah untuk menuntaskan 20 program prioritas tersebut. Walaupun dari 20 program prioritas tersebut, sebagian sudah terealisasikan. Demikian dipadahkan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin, 2 Januari 2023. Ibnu Sina menegaskan, di tahun 2023 ini nantinya akan dibangun dermaga sungai nang akan terhubung dengan angkutan darat, yaitu pembangunan dermaga di kawasan 0 kilometer nang menghubungkan dengan koridor terminal bus di Jalan Sudirman, Banjarmasin. Tapi kayak mall pelayanan publik kan berarti harus tahun ini kita. Kemudian ya event berskala internasional berarti tahun ini kita laksanakan. Kemudian ada lagi 13 kegiatan yang sifatnya fisik, integrasi transportasi darat dengan sungai. Ini kan dalam bentuk dibangunnya dermaga-dermaga. Dermaga yang menghubungkan antara angkutan sungai dengan angkutan darat. Dan tahun ini kita akan selesaikan di 0 kilometer sebagai hub antara darat dan sungai. Dari sungai bisa langsung ke 0 kilometer, dari 0 kilometer itu nyebar ke empat moda transportasi lain. Di situ ada bus Trans Banjarmasin, di situ ada dari 0 kilometer itu ada bus BRT yang sudah tiga koridor sampai ke Tanah Laut, ke Martapura. Kemudian di 0 kilometer juga integrasi antar moda, bus Banjarbakula. Jadi saya kira kita ingin agar transportasi di Banjarmasin ini, khususnya Banjarbakula ini bisa lebih terintegrasi lagi karena terhubung. Ya, tidak boleh satu ini, karena satu kawasan aglomerasi ini tidak boleh saling terputus. Ibnu Sina menambahkan, di tahun ini pemerintah kota pun akan menangani permasalahan banjir nang pembiayaannya dianggarkan pemerintah pusat, sedangkan pembebasan lahannya akan dialokasikan anggarannya di tahun 2023 ini. Terkait dengan normalisasi wan pengerukan sungai, menurut Ibnu Sina, prosesnya masih terus berjalan, bahkan ada nang dikerjasamakan dengan TNI. Ini pun untuk kegiatan di bidang sungai, ya, terkait dengan normalisasi, pengerukan, itu sudah berjalan juga. Bahkan ada yang kita karya baktikan dengan TNI Polri, dengan TNI, jadi dengan Kodim. Artinya alokasi anggaran ini bisa lebih cepat dilaksanakan oleh teman-teman dari TNI, sekaligus juga program karya baktinya. Seperti yang di A Yani dan sekitarnya itu kan karya bakti itu. Jadi itu kan tanpa proses lelang, karena itu memang kegiatan. Itu manfaatnya bisa kita terima sama-sama.